Okay. Can you hear me, Ajahn? Yes, I can. Okay. Good morning. Today we present our research project on FIP virus and feline coronavirus. Could you turn on your camera, everyone in your group? Okay ค่ะ This our table contents. Okay, this introduction. Feline coronavirus is a common viral infection in cats, especially in multi-cat environments, such as shelter or catteries. Typically, FCOV causes mild intestinal infections, which may result in slight diarrhea or no obvious symptoms. Sorry ค่ะ Okay. Which may result in slight diarrhea or no obvious symptom. However, in some cases, feline coronavirus can mutate within the body and develop into feline infectious peritonitis virus, which is the cause of feline infectious peritonitis, or FIP as it is commonly known. For the background of feline FIP is a serious and often fatal disease in cats caused by a mutate from the feline coronavirus. It commonly affects young or weak cats. Symptoms include fever, weight loss, loss of appetite, and fluid buildup in the abdomen or chest. Because early signs are similar to other diseases, accurate diagnosis is important. The problem statement first, FIPV and FCOV cause similar symptoms in cats, and the second is difficult to distinguish using clinical signs alone, and third, genetic difference are not clearly identified, and fourth is a need accurate diagnostic method for veterinarian. Okay, and next I will explain the data collection process used in this study. All sequence data were collected from public database include NCBI GenBank and NCBI virus. The collected data include nucleotide sequence, protein sequence, and related metadata such as strain information and origin. To ensure data quality, only complete and well annotated sequence were selected for analysis. After collection, the data were organized into two main groups, and is a FIPV and FCOV datasets, and duplicate sequence were removed to avoid redundancy. Finally, all sequences were validated using BLAST to confirm their accuracy and identify before further analysis. And the method first, data collection and retire FIPV and FCOV nucleotide protein sequence from NCBI GenBank and NCBI virus, and include multiple strains from different geographic regions. And the second, sequence processing, remove incomplete or low quality sequence, convert all data into FASTA format, and separate into FIPV and FCOV datasets.
Okay, and the third, multiple sequence alignment use cluster omega or muscle identify conserved and variable region, and fourth, comparative genomic analysis compare spike genes or an ORFS and detect mutation, insertion, and deletion. Fifth is a phylogenetic analysis construct tree using MEGA or IQ3, examine evolutionary relationship, and six, protein analysis use blast switch model or AlphaFold evaluate mutation effect on protein. 7 is a biomarker identification, select unique conserved marker for diagnosis. And the last one is a primer, use primer tree and validate species using blast. And this is a FIPV sequence. This is an example sequence of FIPV obtained from NCBI. The sequence represents partial region of the spike or S gene. They were used for comparison and mutation analysis. And this is a example sequence of FCOV obtained from NCBI2. The sequence are also partial spike gene region, and this sequence will be compared with FIPV to identify different mutation sites. Okay, for sequence analysis method, this study focused on sequence analysis of FCOV and FIPV. First, we prepare the data by collecting sequence and converting them into FASTA format. Then we use cluster omega for multiple sequence alignment to compare similarities and difference between samples. We analyze converts regions, multiple mutations, and alignment graph, which are focused on the spike genes, which is important for infections. The results can support future diagnostic development. Next. Next is data analysis. From the data analysis, we found conserved regions where sequences are similar. We also identified several mutations in both FCOV and FIPV, showing genetic variation among the virus. Their conserved regions can be useful for primer designs. And next is data interpretations. We observed several alignment gap in some regions. This is because the data only cover partial gene sequence and not all sequence overlap. As a result, the comparisons is not fully accurate. With more complete data, the analysis would be more reliable and could help improve future diagnostic tools. And next. This slide shows the result of the sequence alignment of the S gene between FCOV and FIPV. From the alignment, we can observe both conserved and variable regions across the sequence. First, there is a conserved region in FIPV highlighted in the figure. This region remains consistent among FIPV samples but differ for FCOV, making it a good candidate for primer bleeding. And next, we can see SNP mutation, such as the chain form of AAA to ACA, or through this single nucleotide chain. It is important for distinguishing between the two viruses. We also identify a sequence variation for XMTTT chain to GCAT, which feature highlight genetic difference between FCOV and FIPV. The table below summarize the key for positions. And next slide.
And this slide show how genetic markers are used to different FIPV from FCOV. Sequence analysis identify both conserved regions and mutation sites. FIPV specific conserved regions are used for primer designs where mutation improve specificity. This enable to development of CPR assay that can accurately distinguish the two. Even though FIPV originate from FCOV, different in the spike genes follow here molecular differentiations. Could you wrap up your presentation because you ran out of time already? Try to shorten your presentation. Okay, so for validation, we perform in silico validation using NCBI primer plus using the spike gene sequence as the template while applying standard PCR simulation parameter. Next. So the result confirmed that primer pair 1 yield 97 BP PCR product, which is optimum for sensitive amplification. The melting temperature was 57.67 degree and 60.61 degree, ensuring stable binding. And crucially, the specific check returned no other target found, confirming high specificity. Next. So in conclusion, our study had yield promising result. The design primer demonstrate high specificity toward FIPV, which no cause reactivity detect against related virus such as F-CoV. Their finding confirmed that our candidate marker is high suitable for diagnostic assay development. Overall, this primer set has successfully passed in silico validation and stand as a strong candidate for future wet lab testing, bringing us one step closer to develop a practical FIP diagnostic kit. Next. And biologically, the spike gene is a key diagnostic. Please. Yes. Try to finish it within 1 or 2 minutes. Yeah. Is a key diagnostic marker determining viratopism. Okay, next. Next. Okay. So we acknowledge limitation include the use of particle spike gene sequence, alignment gap that may reduce comparison accuracy, and high coronavirus mutation rate that may affect long-term marker reliability. Next. So in conclusion, this marker holds significant potential. Future development will focus on using complete spike gene sequence and expanding our approach include multi-gene biomarker. We also recommend performing wet lab using clinic sample with the ultimate goal of develop a rapid molecular diagnostic kit. Okay. So could you summarize your method a bit? If I understand it correctly, so you collect the sequence, right? Go back to the methods. Can be faster. So could you summarize it in short?
We just collect the sequence and align them and identify mutation and decide primer from diagnosis. Okay, so what are the sequences that you collect? From blast. No. Could you give me a list? Like how many sequences have you collect? I just collect 10, 5 for FIPV and 5 for FCOV. Can you say it again? I'm sorry. How many sequences for FIPV? FIPV 5 for each. 5. 5 each? Why there are only 5 each? Yeah, very little, huh? Why? Or there are only 5? It's at least for the use for the analyze. So I Why just you say at least? Did Ajahn Thirasak say that you have to collect at least 10? I don't think he stated that in the project, right? 10 for per each or not include total of 10. I think it's an include of 10. So I just 5 per each. Okay, to make it quicker, can I just ask next and Ajahn Or check it? So then you do multiple alignment and then you identify kind of mutation. You say you do comparative genomics. Can you show the result? Wait, could you go back to the sequence? Okay, so for feline coronavirus, you collect just only the spike gene, right? Some partial, some complete. For the next one, For the earlier one is a genome sequence. yes. The earlier one. Yeah, did you Right. compare these together? Did you compare just the gene sequence to the complete genome sequence? How can you do it? You combine 10 together and then compare, or how? How? When you do multiple alignments, you combine them together. เข้าใจคำถามเราไหมคะ คุณมี 10 sequence ใช่ไหม คุณมี 10 sequence 5 sequence แรกอะเฟลีนโคโรนาไวรัสอะมันเป็น complete CDS คือเป็นยีนเดียว คืออาจจะเป็น complete หรือ partial ก็ได้ ในขณะที่เฟลีน infectious peritonitis virus เนี่ยมันเป็น complete genome อะคุณดูไซส์ต่างกันเยอะมากเลยคำถามคือคุณ compare ยังไงอ่ะคุณเอาข้อมูลนี้มา compare เลย หรือว่าคุณตัดยีนจากจีโนมมา compare คะคุณทำยังไง เอาข้อมูลนี้ทั้ง2อันมารวมกันแล้วก็ compare เลยค่ะ Okay have you recognized any weird things on อันหนึ่ง30,000 อันหนึ่ง30,000 อันหนึ่ง500อย่างนะ Have you recognized any strange on your alignment? Can you go back to the one that you show a little bit of alignment? Can you go that what is it? One, I actually just only see that page as a partial sequence. I cannot see anything else. Yeah, so this is from where? From what? And there's so many dot. What does it mean? And you say it's a conserved region. Is this a real conserved region? Or just something that's similar at some particular site?
how you define the conserved regions and different sequence.มีภาพใหญ่อยู่ไหมคะ มีภาพใหญ่อยู่ไหมต้องรีบตอบนะจ๊ะเวลาไม่มีนะ ตัวเองไม่งั้น4 โมงไม่ต้องกินข้าวเที่ยงแน่ทำยังไงอ่ะ ก็พูดทำไปเองไม่ใช่หรอทำยังไงบอกมาเลยเห็นภาพนี้เป็นยังไง มัน run from central omega ค่ะ เอามา mix กันทุก sequence แล้วก็มันรันมาแบบนี้หมดเลย จริงๆมันมีมากกว่านี้ แต่นี่แค่ส่วนหนึ่งที่มันเป็น2 sequence ติดกันที่เห็นความ Yeah, okay. And how do you box that at a conserved region? Why do you call it conserved region? And conserved region of what? Yeah. Because do you know that you comparing one very short sequence of 500 and the other is 3,000? Do you know that? I mean, why you don't select the whole genome, or why don't you select both of them spike region? Why one is a genome, whole genome, and one is only a spike gene? When you select the data, how do you do that? You type FCOV genome sequence, or you type the spike gene? type spike gene. And then did you see that your data, 5 of them very long and 5 of them very short? Do you see that? And you still want to compare them to find what? Find similar or different sequence. Yeah, and then it's similar or different? Very similar. Very similar? Yeah, how would you define Similar, you have to show it. Yeah. I mean, okay, if you decide to do that, you think that there would be the genes that commonly present in both set of organisms. Have you checked whether the spike genes, the alignment, the box that you see, actually located in the spike gene in the genomes of those FIPV? You get my point? So when you have only the spike genes, the sequence of the spike genes, and another one you have the complete genome, right? So then if they are conserved, so you should see like a block of the conserved region in the spike gene. Have you seen that? And have you checked whether the regions, that particular regions in the FIPV is actually the spike gene? From their silent, I don't think so, Ajahn Oh. I think they just select one of the something similar and then say conserve, which is not a real conserve. If it's not related to the protein position, you cannot, I really doubt. And then later you say you analyze phylogenetic tree. Can you show us the result? Maybe we can see from that. I mean, now we cannot see anything. If you say you phylogenetic analysis, can you show the result? Oh, keep quiet. Say something. Yeah, please. don't keep quiet. You already did your work, or you didn't do it. Because you say many methods that you use, and you have to show the result. Do you have phylogenetic tree? No. Okay. Have you done the phylogenetic tree? No, I don't done it. Oh, no, and why you say in the method then? In method ไปนะก่อนหน้านี้หน่อยได้ไหม Okay, if you know phylogenetic tree, how about protein folding? You do protein folding.
to find the mutation. Can you show the result? multiple sequence alignment เยอะเลยนะ เขียนทำอะไรเยอะแยะเลยต้องแสดง result ค่ะ ไม่งั้นถ้าไม่ได้ทำไม่ต้องเขียนค่ะ ตกลงทำอะไรบ้างจ๊ะ ทำไมมันเหมือนแล้ว feature examine คืออะไรอ่ะแล้วก็ target gene analysis คืออะไรแล้ว diagnostic application อันนี้ไม่ต้องพูดถึง step 5ไม่เกี่ยวกับ bioinformatics ต่างๆเรานี่เขียนมาโดยอะไร หรือไปดึงข้อมูลไปถาม AI บอกเขียนอะไรฉันก็ก๊อปมาใส่อย่างนี้หรอถามจริงทำอะไรกันเอ่ยตอบด่วนตั้ง4 คนนะจ๊ะต้องแย่งกันตอบนะจ๊ะ อย่างเงียบเดี๋ยวครูบอกแล้วเดี๋ยวเที่ยงไม่ได้ทานข้าวอ่ะเนี่ยแล้วทำ biomarker identification primer design ต้องแสดงผลด้วยค่ะ anything ตกลงทำงานกันหรือเปล่า Have you should say something so what did you do for analysis what did you actually do because now I can see that you select the genome sequence of 5 and spike gene of 5 and you do multiple alignment that's what I see and then it's not clear because for the multiple alignment you show only some that you pick it up and show us so it's not clear and then next you do comparative genomic phylogenetic tree protein folding analysis biomarker identification primer design you have to show have you done all the work อันนี้คือหน้าสรุปใช่ไหม Is this the summary of your methodology ใช่ไหมคะ หน้าที่คุณโชว์อยู่ค่ะใช่ไหมจะได้ตั้งต้นกันถูกว่าเอาไงดี ใครเป็นคนทำสไลด์จ๊ะ ทำไมเราทำเองเราต้องตอบได้สิช่วยตอบสิคะมันมาจากยังไงหน้าเนี้ยเขียนได้ยังไงเขียนขึ้นมาได้ยังไงเพื่อนรวบรวมข้อมูลมาให้ค่ะแล้วก็ทำสไลด์ออกมาหมายถึง just ข้อมูล no analysis นั่นที่โชว์อยู่ไม่ใช่สรุปค่ะเป็นแค่ method ก่อนที่จะเป็น data analyze ใช่แต่ว่าคุณมีหน้าที่ present all the method that you use หรือเปล่า so all the method you present you use it you analyze it using this method all of the method so I want to see like the list of the method you use so then we can go further with the questions is this the one that present the whole analysis am I correctทำให้ครูสงสัยแล้วเนี่ย I'm really down you analyze anything I use only bus to select a sequence if I sorry okay first so you start with data preparation which means that you collect the sequence data right and then you perform multiple sequence alignment right and then have you done anything on feature examine I done only cluster omega that is included in multiple sequence alignment so what have you done on the step of feature examines no this step and not done so who's doing this step who's doing this analysis feature examine me so you do all the analysis right yeah okay so okay basically you just have you opened your multiple sequence alignment in a review how do you mean the alignment just on the website just on the website okay just on the website and then what have you done for target gene analysis no target gene analysis and diagnostic that is no I'm not done okay so you basically take a look at the alignment on the web page on the website yes and then you apply that alignment for primer design am I correct
yeah Okay. And then that is all the analysis you have done, right? yes So there is no phylogenetic analysis and stuff. Okay, so how you select how you do primer design? How did you do the primer design? So what was the input for your primer design? use primer to treat based on conserved regions in spike gene Okay, what was your input? คุณใช้อะไรเป็น input คะ That is the program, right? The name that you just mentioned is the program for primer design. ใช่ไหมคะ you mean BAS website No, I'm asking you about the input. คุณใช้อะไรเป็น input ในการทำ primer design คะ คุณเอาข้อมูลอะไรไปทำ primer design? Alignment sequence ของบางตัวหรืออะไรเอ่ย sequence บางตัวที่หามาใน BAS อะค่ะ sequence บางตัวหมายถึง1 ใน 10 ตัวนั้นหรือยังไง ใช่1 ใน 10 ตัว แต่ว่า Why don't you use alignment as an input? แล้วคุณเลือกยังไง คุณบอกคุณใช้1 ตัวใช่ไหมไปทำ primer design ใช้1 ตัวปะหรือใช้กี่ตัวไปทำ primer design อันนี้คือไม่เข้าใจคำถามหรือยังไงเอ่ย แป๊บนึงนะคะ เพราะว่าคือไอ้5 ถึง 10 ตัวแรกที่ให้ดูเป็นตัวอย่างเหมือนเพื่อนตัดมาเป็นซีเควนซ์ใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เอาทั้ง2ซีเควนซ์ของแต่ละแซมเปิลมาใส่หมดเลย ในเว็บ Puzzle Omega มันรันหมดเลยทุกอัน ใช่ แล้วคุณทำ multiple sequence alignment ไง เราเสร็จแล้วไงกับ multiple sequence alignment แล้วคุณเอา sequence คงใช้ sequence อะไรไปเป็น input ในการทำ primer design Cluster Omega คือคุณทำ sequence alignment ถูกไหม หรือคุณใช้ Cluster Omega ในการทำอย่างอื่นด้วยคะ Actually we ran out of time นะ แต่ว่าที่เราซักเพราะเราพยายามหาจุดให้คะแนนนะ and then if this and well หรือยิ่งพูดคะแนนคุณยิ่งลดน่ะ คือมันหาจุด คะแนนนี่แทบจะให้ไม่ได้เลยนะเนี่ยคนจะให้แต่ analysis อะไรทำ multiple alignment ได้อย่างเดียวเลยนะเนี่ยคืออย่างอื่นมันไม่ได้แสดงว่าทำอ่ะคือขอเห็นหน่อยว่าบน pipeline คืออะไรอะค่ะ แล้วคุณใช้อะไรไงเนี่ยเราประเมินไม่ได้ อาจารย์หมายถึงใช้ spike gene ของ FIPV กับ FCOV หรือเปล่า Okay, let me summarize what I understand นะคะ in Thai โอเค คุณมี sequence อยู่10 sequence 5 sequence เป็นของ FCOV อีก5 sequence เป็นของ FIPV ใช่ไหม โดย COV เนี่ยคุณเป็น spike gene sequence FIPV เป็น complete คุณเอาทั้งหมดไปทำ multiple sequence alignment ด้วย cluster omega ใช่ไหมคำถามเราคือหลังจากนี้คุณทำอะไรต่อ คุณบอกคุณทำ primer design คำถามเราคือคุณเอาผล alignment ไปทำ primer design หรือคุณหยิบเอาแค่บางตัวจาก10 ตัวนี้ไปทำ primer design หรือยังไงคะ บางตัวค่ะ โอเค แล้วคุณหยิบยังไงบางตัวน่ะ คุณใช้เกณฑ์อะไรในการเลือก ก
กลงกัน4 คนนี่กัญญาณัฐทำงานอยู่คนเดียวเหรอคะคนอื่นตอบไม่ได้ช่วยเพื่อนตอบได้นะมันต้องช่วยกันทำ analysis นะทั้ง4 คนแต่ก่อนเราให้ทำแค่1 คนต่อ1 โปรเจกต์นะ So how did you select for primary design? Because you have 10 now. After alignment, how can you select how to do the primary design, and can you show us the result? Okay, this will be the last questions because we ran out of time. So can you explain us how did you perform primer design?อย่าเงียบนะจ๊ะตกลงได้ทำไหมเที่ยงกว่าแล้วนะ ตอบได้ไหมเป็นคำถามจะตอบไหมจะตอบไหมคะ จะตอบไหมอ่ะถ้าไม่ตอบจะได้จบ ถ้าไม่ตอบจะไป หนู แล้ว ไม่แน่ใจว่าprimer design ที่แน่ๆคือตอนนี้มันไม่มีในสไลด์เหมือนสิ้นสุดแค่ที่เห็นที่ในAsal ไหนไล่สไลด์ไปซิเราว่าเราเห็น primer design อยู่ มี ไล่สไลด์ไปซิ มีค่ะมี primer design คุณเขียนเยอะแยะเลย อ๋อ เนี่ยคืออะไร ใช่ไหม คะ คะ แล้วจริงๆเราไม่ได้ถามดิเซลนะ เราถามว่าคุณทำอะไรอันนี้แล้วคุณจะอธิบายว่าไงดีคะ อันนี้คือหนูเอาจากซีเควนซ์ที่เพื่อนรันนะคะมาเช็คใน blast อีกทีคือว่าเราแบ่งงานกันนะคะ แบบว่าทำคนละส่วนเลย ใช่เรา ก็ไม่ว่าก็ใครทำส่วนนี้ก็อธิบายมาก็ได้ อธิบายจ้ะคุณ ใช่ เล่า ก็คือหนู ส่วนนี้ รับงานต่อ อธิบาย มา มาสิ จากเพื่อนค่ะคือหนูรับซีเควนซ์มาต่อจากเพื่อนใช่ไหมคะแล้วเหมือนหนูก็เอาไปเช็คใน blast อะค่ะแล้ว ซี ก็ เควนซ์นี้มาโอเค เอาอะไรนะเอาอะไรไปเช็คใน เอา blast primer sequence ใช่ไหมที่คุณได้คือ primer sequence หรือเปล่า ใช่ค่ะเอาไปเช็คใน primer blast โอเค แต่ก่อนจะได้ primer ใครเป็นคนทำให้ได้ primer คู่นี้มา หรือเปล่าสีหรือเปล่า แต่ว่าดูจาก result แล้วน่าจะอ้อพี่ไม่คิดว่าเขาเอามาแค่อันนั้นนะเพราะมันเขียนว่า primer pair 1ดูแล้วเหมือนตัด result ที่หัวมาน่าจะมี primer pair อื่น ใช่ คิดว่าไม่น่าจะเป็น มี เพราะงั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนพูดไม่ได้เป็นว่าได้ primer มา test อันนี้คือเขาต้องเอา sequence อะไรก็ไม่รู้เอาไปรันนะแต่คุณต้องตอบสิคะว่าเอา sequence อะไรไปรัน เอาจีโนมเอาที่ alignment แล้ว เอาส่วนที่คิดว่าคอนเสิร์ตไปรันหรือทำยังไง ทำยังไงใครเป็นคนทำล่ะโอ้ หนูค่ะ ทำไงเอาอะไรไปรันจ้าตอนที่ได้ไพรเมอร์มาเป็นลิสต์เลยทำยังไง คือในรีพอร์ตอะค่ะอาจารย์ที่แบบว่าหนูทำกันอะคือเหมือนเพื่อนก็เขียนมาเป็นซีเควนต์นะคะแล้วหนูก็เลือกออกมาแล้วหนูก็พิมพ์ไปในช่อง แล้วก็กด blast ออกมามันก็ได้อันเนี้ยค่ะ ไม่ได้ก็คุณใส่อะไรลงไปคะไอ้ที่บอกใส่ไปในช่องพิมพ์ไปในช่องพิมพ์อะไรลงไปจ้าก่อนจะกด blast ได้อันเนี้ย เดี๋ยวนะคะ เป็นอะไรที่ใส่เข้าไปเป็นอะไรซีเควนซ์สั้นๆเป็นจีโนมเป็นอะไรคุณเอาอะไรใส่เข้าไป เป็นซีเควนซ์สั้นๆค่ะ แล้วมีกี่เส้นที่ใส่เข้าไปเป็น multiple sequence หรือเป็น sequence เดียวหรือเป็นอะไร หนูใส่ไปซีเควนต์เดียวค่ะ ใช่ไหม sequence เดียวแล้วคุณจะได้ primer ออกมา2 คู่ได้ยังไงจ๊ะ sequence คุณยาวเท่าไหร่คะที่ใส่เข้าไปใส่ sequence เดียวด้วยนะใส่แล้วยาวเท่าไหร่ประมาณ
เป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นยาวเท่าไหร่จ้ะซีเควนต์นั้น เดี๋ยวนะคะเลนสักครู่นะคะอาจารย์ I think we ran out of time. Yeah ก็ I'm so tired asking you We spent too long time for this conversations already. หรือว่าให้แบบว่ารันใหม่ไหมคะแบบว่า Let's do this way. So you submit your summary and the clip link to your clip video on the mini project summary by 9 a.m. tomorrow, and then we will discuss among instructor whether what we're gonna do with your group. It's the situation is pretty much similar to the previous Yeah. group. Yeah. Yeah just same It's อา just จารย์อ้อขออนุญาตนะพอดีพี่ไม่ได้เข้าฟังแรกๆแล้วกลุ่มแรกๆเป็นไงคะที่ผ่านไปแล้วอะเป็นลักษณะแบบนี้ป่ะ ไม่ติดขัดน้อยกว่านี้ค่ะ ไม่อันนี้คือเหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรเลยไงคือเรา expect เขาจะต้องโชว์งานนิสิตคือครู expect คุณจะโชว์คุณทำอะไรให้คุณดูไงฮะไม่ใช่ว่ามาพูดไอ้รายละเอียดมันจะเป็นยังไงอะไรมันไม่ต้องเอาเรื่องจริงมาพูดค่ะไม่ใช่ไปถามว่าเมธอดนี้ต้องใช้ยังไงไปถาม AI แล้วก็เอามาตอบหรือไงมันไม่ใช่นะมันต้องทำให้ดูโอเค we see the next group อาจารย์อ้อค่ะ group นะคะโอเคค่ะ so the last group gonna be the last one already right the last already yeah ค่ะใช่ไหมเหลือกลุ่มเดียวแล้วใช่ไหมคะ